Ayo, Jack. Iya. Cia, Jack. Cia. Iya, pelan-pelan, awas, awas. Genangan tadi. Ya, sadiki-sadiki le. Boleh jo. Jangan terlalu jauh. Iya. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Baku dapa lagi torang di acara Baober. Hari ini so hari Rabu, tanggal 8 Oktober 2025. Pagi. Pagi, Dora. Pagi, sayang. Aduh, ngana pe penampilan dok pe beda. Bagaimana? Biasa ngana pe rambu diurai. Kong sekarang? Ini disanggul. Dikonde. Iyo. Ngana sama deng no mo iko ritual. Memang, sadiki le. Sadiki le. Sadiki le. Aduh, mar ta lia ngana tadi. Kita waktu Utu da apa dang, da bawa Beni, Utu da lia, rupa Dora ini mar. Ngana pe rambu kok beda, jadi Utu nyanda singgah. Heeh. Ngana da bawa pisang deng apa itu, kangkong sto? Kangkong, milu. Milu. Nah, itu no ta pe ritual sabantar. So itu dong Utu bilang, ah, mo tanya le kong dia pe kira le kong Utu le mo kiapa mo tanya, kong ta salah pangge, kang. Tapi ah, jangan. Sekarang so musti, selalu musti waspada. Lantaran sekarang kan orang pe perasaan nyanda sama. Nyanda sama insan, semua insan sama. Iya. Tapi perasaan itu beda. Iya, ingin sayang dan cinta itu cuma lagu itu. Cuma lagu itu, Utu. Ngana coba jo ngana pe perasaan insan sama. Pokoknya dia langsung togor pa ngana. Iyo to? Eh, mar selamat pagi, so mo Selamat pagi, so mo ta bacarita lagi. Selamat pagi samua. Yang badengar dari di radio kacili, radio basar, di RRI Digital, kan? Yo, yang ada babadengar di rumah, rumah tangga maupun nyanda tangga. Ada babadengar di oto yang sementara dalam perjalanan, Dora, iya to? Musti hati-hati. Hati-hati. Lantaran sekarang, ya, dong bilang depe jam-jam macet. Memang depe jam, jam-jam padat. Baku-baku ruju to, baku-baku lawang capat di jalang. Eh, biasa kwa, Utu, tu baku-baku lawang capat bagitu, justru itu yang bekeng macet. So itu. Karena so nya ya baku kase jalang dorang. So, aduh, bukang cuma nyanda kase jalang. So tau-tau ada tu, ada tidak dilarang masuk, dorang masuk. Mage. Kentara mo cari capat. Iyo, dorang lia kiri kanan, asi kok nya ada polisi. Gas jo. Polisi le kok sto masih smokol atau masih tidor, dorang langsung gas. Iyo. Iyo, memang ada berapa-berapa titik di Kota Manado yang memang depe kemacetan itu tiap hari luar biasa. Apalagi so di jam 7, 7.30. Nah, iyo, sebenarnya le kwa, tu umpamanya, Utu pe pengalaman kok dari Jembatan Miangas, kong ngana mo kamari, ngana musti belok kiri, Dor. Mo maso SD 2 situ, kang. Jangan ngana belok kanan, dilarang. Mar lengkali ada jo yang jaga, jaga malawang. Bukang cuma lengkali. Tiap hari. Kebanyakan. Oh. Beda kok lengkali dengan kebanyakan. Oh, iyo, kang. Mar itu no, nintaran katu menghindari, aduh, so mulat, so mulat. Jadi, dorang bage jo tu malawang arah. Cuma ya, sekarang le Utu lia kurang, dorang bilang, "Ini kok hukum kurang hukum sapu-sapu dada." Iyo, peraturan-peraturan sapu-sapu dada. Kurang dari, ah, yang penting sabar jo. Iyo, mo baku hal di jalang, kage, so mo lebe macet, mo baku tasontong tu oto, so mo parkir, so mo lebe macet tu di blakang. Kurang kage orang baku so baklakson-klakson, ah, sudah so mo jadi hal lah. Kadang-kadang dari apa, pa tong Walanda Maramis kamari, kang, kong mo kaluar sampe pa tong apa itu, sampe Jembatan Miangas. Jembatan Miangas itu. Aduh, biasa depe yang dari Pal 2, Pal 2 lampu merah. Iyo. Nah, so mo maso-maso ka situ, me sudah memang macet. Mar tetap di situ katu musti hati-hati, ekstra sabar. Ekstra sabar. Lantaran banyak yang berlawan. Padahal pemerintah so ator, tu depe supaya dang, depe arus lalu lintas ngoni nyanda mo macet, mar ya. Mar lengkali ada jo le kok tu kita jaga lia le ada petugas di situ. Iya. Depe macet di perampatan, depe petugas 100 meter dari perampatan. Iya, nah itu. Nah, baator di situ ke atau di mana sudah. Penting ada bukti, evidence. So itu ada dua, Tre. Utu kira tu satu mo pi baator, mo prit prit prit. Cuma kote mo bavideo. Bavideo. Laporan itu. Iya, Utu laporan. Jang bilang-bilang begini ya, nentau le ngoni pe SIM nentau da ambe dari mana. Iya tuh, SIM tembak atau SIM memang ada uji bae-bae. Ada uji bae-bae itu. Mar ya so bagitu torang. So, yang penting katu musti hati-hati di jalan. Aturan sapu-sapu dada jo. Aturan jo sapu-sapu dada. Iyo. Kong torang Utu ini pagi ini belum se lanjut, Dora. Itu no kita mau kasih. Kage lei. Itu no ada kata-kata kase ingat. Torang kasiang pe pemerintah juga. Kunci. Oh, itu kunci ada di atas meja. Slot, orang oma deng opa bilang slot. Ada di atas meja. Jadi selamat pagi. Selamat pagi buat torang pe pendengar. Iya. Ada oma opa, lansia, om-om, tanta-tanta, nona-nona deng nyong-nyong, sampe torang pe ade-ade. Ade-ade. Lantaran badengar apa ini acara Baober ini bukan cuma dorang bilang bukan cuma om-om, tanta-tanta, oma-oma, sampe ade-ade. Sampe ade-ade. Kadang-kadang dorang ada yang, ada yang, Om Utu, yang jaga badengar misalnya masih 2-3 tahun, yang masih mo belajar-belajar bacerita, serta dengar torang dua baober, langsung lancar bacerita. No itu. Dong ta iko deng ngana pe mulu. Mar kadang-kadang juga katu, tu anak-anak dang dorang ja sama deng dorang ja bilang, "Ah, musti mo kase apa, ada kebiasaan to, bawa dulu kok kemari." Anak-anak kalau belum tau bacerita, kase makang ini kata, kase makang rica kata, kase makang rica. Padahal pidis. Padahal pidis, abis itu sakit tu, sakit tu ulu hati. Anak pe lambung. Ya, juga jadi katu orang-orang musti depe cara kok untuk bukan mo kase makang, pangge belajar dengar Baober. Dengar Baober supaya jadi lancar bacerita. Lancar, yakin itu. Iyo, yakin itu jadi itu kang Utu. Yang lupa juga katu torang pe pemerintah. Torang pe pemerintah dari pusat sampe di daerah, kang. Ada torang, terutama untuk Provinsi Sulawesi Utara, torang pe Bapak apa, gubernur, wakil gubernur, ada wali kota, wakil wali kota, bupati, wakil bupati, semua pembantu-pembantu juga, kepala-kepala dinas, kepala-kepala badan. Torang pe anggota-anggota dan ketua apa, Dewan DPRD provinsi dengan Kota Manado. Anggota dewan yang terhormat. Iya, toh? Anggota dewan, wakil-wakil rakyat. Wakil-wakil rakyat yang mewakili suara rakyat. Iya, jang ngoni cuma kase biar akang pa rakyat, iya toh? Musti lia. Nyanda, mar di Sulawesi Utara nyanda ada. Nyanda ada. Nyanda. Dorang, waktu dorang pe janji bagitu, plang-plang kan kok ke 5 tahun. Misalnya dorang ada lima program kerja, 5 tahun, 1 tahun dorang beking satu program kerja. Sampe pas dorang klar, terpenuhi itu apa yang dorang da janji pa masyarakat. Betul. Toh? Sama deng Utu kalamaring, toh? Iya. Lantaran biasanya kalau tu lewat kamari di pom bensin banyak, aduh, rupa ofu-ofu tabongkar ini apa, ada parkir-parkir ini dump truck, da antri, ini solar, solar. Mar ini so nyanda. Penasaran. Utu batanya pa tukang, batanya. Musti tanya jo pa dorang tampa pom bensin to. Iya. Biasanya komang ini antrean kurang rupa tu kaki 1000 pe panjang. Apa Bapak? Dia tanya, dia pangge Bapak le, Pak. Ini dump truck. Oh, so mulai, so lancar kwa. Aduh, kasihan. Oh, so lancar dan puji Tuhan kan, syukur. Karena so lancar. Biasa memang itu, aduh, deng hari-hari dorang itu mo ba antri solar. Aduh, lama sekali. Kira-kira kong kira bagimana itu di laut itu nelayan itu? Kan kalau dorang pe, apa, bahan bakar katu mo pi ba cari ikang. Cari ikang sana, pake solar. Itu le. Deng dorang musti dengan jergen. Ko Utu bayangkan kira-kira. Iya. Kalau dorang pe parao datang parkir di SPBU, kira-kira bagimana? Misalnya kalau ini, kalau seandainya, umpamanya, ada peraturan misalnya kan, ada aturan, samua apa dapa larang mo baisi solar di galon. Iya. Nah, kira-kira kalau itu yang ada depe katinting tu dia. Iya, musti. Kong kira-kira dapa larang. Musti itu. Kong Utu musti, berarti musti ada area parkir, area antrian untuk parao. Mar sekarang sudah kata so lancar. Mar nda ada aturan itu toh, belum toh. Lantaran mungkin sto untuk apa, nelayan-nelayan mungkin ada diprioritaskan, kang. Ada mungkin orang pe kartu nelayan atau apa, surat keterangan apa bahwa dorang pe apa, pekerjaan, mata pencarian itu sebagai nelayan. Itu, no. Kebijakan-kebijakan katu. And lanjut lagi. Selamat pagi. Lanjut lagi. Buat samua-samua yang ada babadengar, iya di pasar. Di pasar, apalagi ngana baru pulang pasar. Oh, iyo, tadi da dengar-dengar ada dorang bawa, ya, babadengar, baober di pasar, di Tondano, di Tomohon, di Manado, di Bitung, di Bolmong, samua. Tidak terkecuali. Jangan mo bilang satu pasar le, kong satu le cemburu. Iya to? Kalau kok dulu masih ada yang Pasar Sambilan. Iya, Pasar Lapang. Pasar Lapang. Iya. Pasar Lapang, Pasar Sambilan, iya, di apa, Karombasan. Beda kang dulu, Utu. Kalau Pasar Sambilan itu dulu yang di Sario. Yang itu jalan kacili dang dekat rumah sakit, iyo. Itu dorang bilang Pasar Sambilan. Pasar Sambilan. Dulu te ada Pasar Senggol. Iyo, sekarang su nyanda. Cuma ada sekarang pasar malam itu. Jadi selamat pagi. Selamat pagi jo samua, kang. Sehat-sehat torang deng apa? Dora deng Utu baharap samua ada sehat-sehat. Iyo. Tetap jaga kesehatan. Yang sementara ada babajual di penjualan UMKM. Selamat pagi. Selamat pagi. Musti jaga kesehatan, apa kasih tahu ke sana. Karena dorang katu, ini UMKM ini sangat membantu. Sangat membantu, apalagi UMKM yang rumahan, iyo, kan, apalagi tu babajual katu, ada babajual kukis, bajual-jual makanan. Lantaran tu harga sekarang Oh, do, do, do. Dapa tako. Dapa tako, Utu. Ada nae tadi, Utu. Da nae, bukan cuma tadi le, Dora. So beberapa hari. So mo satu minggu ini. So itu setiap Utu pulang, meitua pe muka cemberut. Jadi Utu musti sisip lebe banya for Ola. So itu Utu supaya dia tersenyum ketika Utu pulang. Utu bilang bagini, "Kiapa lemong ikang da nae kok tu harga? Kiapa ngana pe muka do kurang asang rupa lemong ikang?" Bukang kote. Gara-gara harga. Iyo, rica. Rica, barito, sembilan bahan pokok. So dapa rasa, kang. Iyo. Apa karena ini so mo Natal atau bagimana ini, deh? Memang katu sto tu apa sto, no, mar memang. Mar itu rica kalau tadi da pi pasar tu rica ada sekitar di 40 lebih. Iya. Depe yang itu yang rica cude, apa, yang rica nyanda bersih, yang nyanda cude dang. Belum pete, bersih. Belum pete. Dia 42 sekian sampe 45. Kalau, aduh, kalau yang so kase bersih, 72 tadi, no. Mahal sekali, beda jauh sekali. Biasa depe harga cuma beda-beda 5.000. Berapa so 1 kilo 5.000 yang so cude. Yang sabla paling 45 bagitu. Masih bagus sedang. Aduh, ini beda jauh sekali. Belum tu daong bawang 15.000. Daong bawang lebe mahal. Tomat ada yang 13, ada yang 15. Ada naik. Begitu to depe apa? Jadi memang apalagi tomat. Biasanya tu tomat kan apa, Dora, tu hari Om Ami da babli satu tas plastik cuma pe murah skali. 5.000. 5.000 perak. Sekarang 15.000. 15.000 1 kilo. Aduh, bukan main. No, tomat kalau perkirakan 1 kilo cuma berapa biji itu, Dor? Duh, cuma sekitaran di 15 to itu kalau yang agak babesar-besar dia, kalau yang kacil-kacil paling di sekitar 20. So itu sto, kang. Begitu. Dua kali pake abis. So itu. Tambah le pang makang rica, Utu pang makang rica tetap abis itu dia. Tetap abis. Utu pikir-pikir, bagimana sto ini? Apakah mo tanang rica musti pake ritual dulu? Atau bagimana? Musti sto. Tau jo, ino, itu torang, akhirnya supaya semua, atau nyanda mo baritual-ritual dulu, kong supaya itu harga bahan pokok mo turun. Iya, iya, iya. Itu harga barito mo turun. Mo ritual apa? Iya. Ritual doa katu no. Sama kan itu hari, dan ada tu tanta di tampa di balap motor dang tu baru-baru di Mandalika sana. Iya, iya, iya. Ada tu tanta dang ja lempar-lempar air bagini. Oh, itu tanta ada. Sapa kota itu depe nama? Aduh, iyo, iyo, ta so lupa dia. Baritual dia itu. Pawang-pawang ujang bagitu. Iyo. Mar, itu hari kita, tu ujang so, ujang so tahun berapa itu? Sapa ya yang ada, dia taru lidi. Iya, iya, iya. Dia taru lidi. Kong taru bawang. Bawang deng rica. Oh, bawang rica. Kong dia tanam tu memang ada bagimana tu lidi dia se pela, kong dia taru no. User panas atau user ujang? Ujang, ujang. Supaya katu tu badai dang itu ta berhenti. Mar, nya percaya deng nyanda percaya, Utu. Iya. Eh, ada bareda, Utu. Baru sadar dikit. Iyo. Iyo, ada bareda. Percaya deng nyanda percaya dang. Kadang-kadang juga umpamanya pesta. Aduh, apa, mo ujang keras inda pa lia. Dong so mo panggel no tu tua-tua adat. Iyo. Mo apa, beking ritual kamari supaya katu ini cuaca mo cerah. Iya, iya. Kan? Eh, lia tu hari tu tanta itu, tanta sapa sto kote depe nama. Iya, tu so lupa skali. Sapa jo tu pendengar tau tu tanta itu pe nama, bilang akang. Iyo, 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 so lupa dorang deng Utu. So lama kwa, so lama. Viral itu waktu itu dia ja lempar-lempar air. Waktu mo pembukaan ini tu sirkuit Mandalika. Mandalika. Dia lempar-lempar bagini. Mar, minta ada ujang da brenti ka nyanda? Ada, ada. Oh, ada brenti. Ada, ada. Da brenti sadiki dang. Mar, bukan mo bilang apa, kang, Utu, ini ritual-ritual dia. Iya. Mo bilang torang nyanda mo percaya, iya, iya, tapi itu terjadi, nyata. Itu ada, Utu. Ada itu. Dan memang misalnya kalau depe ritual for ujang, kang, ujang, supaya mo brenti atau apa, tetap itu memang terjadi, nyanda mo ujang, bagitu dang. Ada tu orang tu, Utu juga pengalaman, masih dapa inga. Serta Utu lia dang torang pe topik hari ini tentang ritual adat masih kantal di Sulawesi Utara. Ternyata kalau kantal itu maksudnya masih dilaksanakan, masih kuat, masih kuat. Iyo to, kental bukan berarti santang kong mo caru, mo taru susu apa, atau kantal, bukan. Itu kuat, artinya, iyo to, masih kuat, masih ada. Masih ada. Masih dorang jaga bekeng. Masih dilaksanakan. Jadi torang pe topik hari ini tentang ritual adat masih kantal di Sulawesi Utara. Memang ada tanda tanya di belakang. Iya. Ritual adat masih kantal di Sulut? Ah, mungkin jadi ada pertanyaan. Iyo, atau memang so itu depe jawaban. Depe jawaban. Nah. Jadi ini itu memang betul, kang. Iya. Torang pe sama dengan torang pe orang-orang tua. Iya. Orang-orang tua dulu dang. Misalnya kalau anak saki, anak tu tiap bulan kurang da saki, da saki. Iya. Kong orang tua kurang bilang bagini tu oma deng opa. Co kwa ngoni ini ada baku rampa sisi sto ngoni ini dia. Itu le, no? Ada baku rampa sisi pa depe mama, pa depe papa. Co jual jo dulu tu anak atau buang jo dulu tu anak. Dulu, iya. Makanya kan dulu ada anak-anak nama dong ja pangge buang. Buang. Ha, ja Padahal bukan berarti dia buang di kuala atau buang di utang. Depe kata jo buang artinya, misalnya kita pe anak Utu ambe, bagitu. Itu no, kase supaya katu dia supaya ilang dang depe saki-saki. Depe saki-saki. Betul itu, Dora. Betul. Dan bukan nyanda mo percaya, memang itu terjadi, memang betul, Utu, kang. Betul. Selain katu torang, yang torang pe otoritas utama Tuhan, kang, yang punya itu samua kesehatan, apa samua. Tapi ini ritual-ritual atau adat istiadat nimbole mo kase ilang dari pa torang pe kehidupan bermasyarakat. Jadi sama deng dorang bilang ritual ko itu kayak apa, kebiasaan. Kebiasaan. Kebiasaan torang dang yang so terjadi turun temurun. Jadi sama deng Utu dulu dang. Waktu Utu masih kecil, ini cerita. Utu pe orang tua kadang-kadang Utu pe bangun kamari pagi-pagi, Utu pe orang tua dang. Iya, iya. Khususnya Utu pe apa, papa bagitu dang. Ada ja badiri di muka pintu dang. Masih pagi-pagi muka pintu kong rupa kayak kebasaran bagitu dang. Oh, iya, iya. Cuma bukan pake baju kebasaran. Cuma itu kong Utu kan penasaran, ada ba apa dang, Pak? Dia bilang, "Oh, ini kayak ada ini peda ini peninggalan dari orang tua-tua dulu-dulu kote." Jadi kadang-kadang juga Utu dorang pangge, so bawa tu sesajen, kayak kalau bahasa Indonesia kan sesajen di apa itu? Iya, baki-baki, di baki-baki. Sosiru. Sosiru, sosiru, iyo. Di situ so ada rica, bawang, ini samua so ada. Samua dang. Kong dia biking ritual di muka pintu. Bukan, di pigi di salah satu tampa dang, ada umpamanya di kintal, rupa di kintal bagitu. Apa itu, pohong. Pohong. Pohong le pe stenga mati Utu mo pikir. Pohong basar. Itu no, lantaran so talalu capat bacirita, dia pohong ini kan sudah ada apa-apa no. Kita so cumu kintal, so cumu muka pintu, bukan, pohong, bukan pohong. Heeh, pohong basar kong taru itu no. Itu no salah satu ritual tu itu kan, kebiasaan. Kebiasaan. Kalau di Minahasa, di Minahasa yang ada tu apa, waktu pinabetengan dang. Nah, itu dorang memang jaga bekeng ritual di situ. Deng itu Utu nyanda sembarang. Ada orang-orang tertentu memang so dipercayakan atau tua-tua adat dorang bilang. Betul. Tua-tua adat yang musti, harus yang musti dorang yang bekeng, nimbole orang laeng. Kalo seandainya yang torang nda tau apa-apa ketika torang bekeng asal-asal itu, Iya, iya. asal-asal itu ritual itu, pasti tang ada depe efek. Depe efek mungkin akan kembali pa torang pe diri yang nyanda bagus, to. Nah, Iya, jadi musti yang ritual-ritual itu musti orang yang berpengalaman kok yang bekeng. Kayak sto tu di apa yang di tulude sto di apa? Ah, ya, iyo, kalau mo potong tu kukis tamo, ah, itu Dorang tu ada. Kira mo kumpul umpamanya di ikang di satu tampa, aduh, Iyo, nyanda apa, nyanda gampang itu. Musti ada katu depe baca-baca atau apa, ada berdoa-berdoa, Kebiasaan-kebiasaan. Itu ritual sampe sekarang, sampe sekarang kental sekali. Apalagi Utu bilang tadi tu tulude. Tulude. Nah, itu tulude itu tiap tahun pasti di awal tahun itu pasti ada mo bekeng. Iya. Deng itu depe tulude, apa, ada tulude itu bukan sekedar ritual atau kebiasaan, itu ada depe maksud, depe manfaat dengan tujuan yang ini katu no bermanfaat sekali. Misalnya mo maso taong, kang. Betul. Mo maso taong baru itu supaya dijauhi dari segala bencana alam, begitu. Tolak bala dang orang bilang. Betul. Sama deng kalau pa torang masih di kampung-kampung kan, apalagi di Minahasa Utara sana masih kental sekali dengan tu dorang bilang, "Oh, mo cuci kampung." Bagaimana itu, Utu? Itu bukan berarti ngana mo bikin bersih satu kampung. Enggak, dia kote dorang ja bikin dang rupa ada adat-adat itu dari perbatasan ujung sampe perbatasan ujung. Jadi mungkin ada depe baca-baca itu. Ada depe doa-doa di situ dang. Jadi untuk da ja lia-lia dang, oh, bukan main kang. Jadi bukan berarti mungkin ada umpamanya ada dorang ja lia bilang, "Aduh, rupa orang," umpamanya, mohon maaf ya. Ini rupa orang mati so berturut-turut. Oh, iyo, iyo, iyo. Dorang bilang, Tetap sudah timbul pertanyaan, ah, kiapa ini torang pe kampung ini? Kiapa kong masih satu minggu so baku Atau ada dalam rangka hari ulang tahun kampung, dorang bikin tu bagitu, no? Bikin bersih kampung, cuci kampung, dang. Iyo, tu bagitu, no? Memang masih kental sekali. Masih kental sekali. Bukan cuma di Sulawesi Utara. Kalau torang mo bahas tentang ini ritual, waduh, panjang. Samua daerah. Torang ini setiap suku, setiap suku itu ada depe adat istiadat dengan ritual. Ritual-ritual. Kayak katu kalau torang bicara umpamanya di Toraja, Di Toraja, masih kuat, iya toh? Bugis, Bugis. Suku Bugis, Makassar, di ada. Papua. Masih di Sulawesi Tengah ada. Dan kuat. Aduh, kental sekali. Masih kental. Masih banyak. Sama apa, ada kadang-kadang tu torang mo lewatkan di apa, di pohong basar. Oh, kadang-kadang orang tua, iya, kadang-kadang orang tua bilang, "Awas, babato le kesan. Ih, nyanda influenza kita." Eh, nyanda kukehe kita, kong mo Nyanda kukehe mah. Babato kita musti tiga kali. Iya. So ampa itu. Malah jadi kebiasaan orang-orang tua. Itu no, iyo, iyo, iyo. Ada juga untuk tamang-tamang, ada untuk tamang-tamang, ada yang masih begitu sampai sekarang. Ada toh? Masih ada. Iyo. Jadi mau lewat di batu basar atau apa. Nah, sudah dia, siapa? Lewat jo. Ada juga tuh begitu, ada umpamanya burung, kang, burung apa, itu yang kaka. Iya, sama, sama tuh suara. Tunggu sadiki. Nyanda bagus ini burung ini. Caca, caca, caca. Cicak, cicak ya. Duh, tunggu, tunggu dulu, tunggu dulu. 2 menit dulu, jangan dulu kaluar rumah. Iyo, itu Itu satu kebiasaan. Itu satu kebiasaan yang tanpa sadar, tanpa torang sampe hari ini jaga bekeng itu. Betul nyanda, Utu? Betul sekali. Betul, betul. Apalagi katu di daerah-daerah tertentu masih dilaksanakan. Deng dorang bilang, no, ritual adat itu memang susah untuk torang mo lupakan. Iyo. Itu adalah satu kebiasaan. Apalagi itu kalau masih ada kaweng-kaweng adat. Nah, kaweng adat itu, oh, pokoknya satu minggu deh, semua, apa, jangan kamana-mana, jang bajalang-bajalang jao. Mo, kalau mo ada mo kaweng dang, Utu. Iya, iya, iya. To, nimbole. Poso kata orang bilang, pamali, pamali. Mo kaluar-kaluar jao. Takutnya apa? Ada apa-apa di jalang, to? Tu yang torang nyanda inginkan, so mo depe hari H kong ada mo terjadi yang nyanda torang inginkan. Itu ada sampe sekarang. Sama dengan apa Dora bilang kamari, oh, orang kaweng. Sama deng kalau umpamanya di Minahasa Utara, Tonsea khususnya, Tonsea. Nintau sekarang kalau masih ada. Tonsea bilang, aduh, dorang bilang, "Jangan berani kaweng deng orang Tonsea." Kiapa? Aduh, dorang pe baminta harta, maso minta kata. Iya, maso minta. Ya, apalagi kalau dia pake rumah tinggi, dia kan pake tangga. Tangga, rekeng tangga, rekeng dang, rekeng tangga. Kata. Kata. Iya, Utu so nyanda, so waktu Utu kaweng so nyanda berlaku itu. Kalau Mar nintau katu, kalau sampe sekarang masih ada. Kalau memang ada dang tu mo kaweng adat lebih. Ada kan tu dia bagitu. Ada, kalau pake adat dulu. Kalau kita pernah ada itu, memang ada ka depe kaweng adat. Oh. Nah, ada depe kaweng adat. Dorang itu kaweng adat itu di balai desa, kayak di balai desa bagitu. Iya, iya. Ini yang untuk Minahasa Utara, kang, yang Tonsea. Tonsea. Dorang ada sampe sekarang sebelum mo pemberkatan, mo apa, dorang ada kaweng adat dulu di situ. Oh. Jadi itu keluarga dengan tu calon pengantin, dorang musti pake pakeang adat. Oh, bagitu, kang. Ih, ada kita pe, ada pake baju adat itu ada. Jadi bagini, pe nae ke tetangga pertama, dia bilang, "10 pohong kalapa." Iya, kalau kedua, dua lemari baju. Ketiga? Ketiga, sapi dua ekor. Ini ada enam tangga ini, Utu. Kok enam masih kurang, masih bagus. Kok dia 10? Iya, cuma sampe di roda bendi itu. Mar so bagitu kata kebiasaan. Ada juga tu bagitu. Kalau di apa, kalau di Makassar, kang, yang suku Bugis ini, kang, dorang pe itu uang apa, dorang pe panai ya, yang dorang mo mahar dang, pe apa? Iyo, uang panai dang bagitu, mo kaweng. Misalnya dia balangka akang pa depe kaka mo kaweng. Iyo. Ah, berarti depe uang, depe doi, apa kote, depe doi mahar itu dia, dia musti kase pa depe kaka. Iyo. Tentu katu ada, misalnya ada dengan dia bale blakang, dia taru di baki, itu memang samua, no? Iyo. Taru di baki, taru di blakang. Kong depe kaka ambe, nda balia dang bagitu, tu ambe dari blakang bagini. Iya. No, kalau dia dapa ambe samua, nimbole mo ambe ulang itu. So itu. Itu so depe kaka punya, karena katu ada balangka. Nah, itu salah satu juga. Iyo, to, ada balangka katu, ade lebe dulu kaweng, kaka belum. Iyo, sama katu tu ritual tu warga Tonsea itu tu kemarin kan Utu bilang, "Oh, ini depe torang Utu deng Dora mo kase di Baober eso tentang ritual." Ini adat masih kental. Utu baca di, buka di biasa. Iya, biasa, biasa. Di Mbak Google, apa, bagaimana ini ritual, apa ini ritual, supaya torang dua ada bahan bacirita. Oh, iyo, katu, nyanda sambarang barang. Iyo, Utu apalagi Utu dari Tonsea tu Utu baca bagaimana ini tu, bagaimana adat di, oh, apalagi tu perkawinan, musti itu dulu-dulu, yang tahu katu sekarang. Mar sekarang, kalau untuk di perkawinan, kalau di kota-kota, so nda dapa lia itu yang adat-adat istiadat bagitu untuk kaweng. Samua so pake modern. Mar, kalau ada acara-acara khusus untuk misalnya ulang tahun daerah, atau memang ada dorang pe hari tertentu untuk memang dorang mo bekeng ritual itu, toh, pasti dorang bekeng. Misalnya di waktu Pinabetengan, kan dorang pasti ada ritual-ritual. Dengan itu yang kebasaran-kebasaran itu, nyanda sembarang. Iyo. Nyanda sembarang dorang mo tampil manari, dorang mo tampilkan itu dorang pe tarian kebasaran, itu ada depe makna, Utu. Betul. Itu misalnya dorang kan biasa pake tu daong tu merah tawaang, kan? Tawaang. Ah, itu daong tawaang. Berarti itu daong tawaang ada depe sejarah, Iyo. Ada depe cerita. Sampe dorang pake di ritual. Betul. Atau dorang pake di apa namanya, di pagelaran-pagelaran bagitu dang, kalau di penampilan, di ritual-ritual bagitu, tetap ada depe makna, Utu. Iyo. Misalnya Utu mo kase rica, oh, ini for ini ada ditaruh di baki kan, misalnya ada kembang tujuh rupa dorang kalau di Jawa sana, mandi kembang. Mandi kembang. Nah, biasa kan kalau torang ka Bali, kan torang ka Bali jo kang, Utu. Iyo. Kalau torang ka Bali pasti ada dorang pe sesajen setiap pagi itu di muka pintu. Muka pintu, betul. Begitu. Juga, ya. Itu salah satu ritual yang tetap masih torang bekeng sampe skarang. Masih ada, apalagi torang di Indonesia ini Bhinneka Tunggal Ika. Aduh, bermacam-macam budaya itu, berarti banyak, apalagi yang di mana katu? Kalau di suku, Beberapa daerah itu memang banyak, banyak. Ada yang di suku mana, nanti sabantar kita mo cari dulu itu. Dorang memang kalau mo itu meninggal, orang mo meninggal, dorang pe mo kubur, biasa nimbole apa, torang kan so deng tehel paling. Dorang nyanda, satu minggu jo, dorang tanam bagitu, satu minggu, kong dorang ini no, dorang so tanam akang rica, dorang tanam-tanam bakebun akang. Oh, bagitu dang. Aduh, di mana itu kita musti cari. Yang penting kan katu, tu apa, masih bisa dipergunakan, ada tu apa. Mar ya, nah, jadi, oh, tidak ada iklan kata, error. Jadi memang katu apa toh? Jadi memang katu Nyanda apa-apa. Torang juga. Torang do so biasa untuk nyanda apa-apa. Jadi memang katu kalau bicara tentang ritual adat atau apa, memang masih kental sekali. Apalagi torang di Sulawesi Utara. Kebiasaan-kebiasaan toh. Jadi torang pe kebiasaan. Jadi itu ritual kok jadi kebiasaan dulu yang terjadi turun temurun, yang sampe sekarang torang masih bekeng. Masih torang da bekeng. Tetap masih ada. Memang jadi itu torang, kalau kemarin Utu bilang, oh, bagitu dang. Sampe bagimana depe orang kaweng, sampe bagimana itu orang kalau mo pi maso minta. Ah, itu ada. Iyo, mo pi batoki. Batoki, ah, itu kan nyanda bukang sambarang mo batoki. Ada itu kan tu ada depe maksud sama dia mo minta izin. Iya, beda katu ngana mo pi minta rica pa Tanta Dora atau apa? Dor, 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 iyo. Bo ada rica. Ada rica. Beda deng ngana mo pi maso minta, iyo tu. Ada depe cara, dorang bilang ada depe cara batoki le, berapa kali, iyo tu. Tok, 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 iyo tu. Paling dari dalam bilang, "Siapa di luar?" Dari luar bilang, "Siapa di dalam?" Bukan bagitu dong. Aduh. Baru bagitu ya. Kalau torang semua mulai mo baca jo. Jadi torang semua baca tentang ini, torang pe topik hari ini. Ritual adat masih kental di Sulut. Di Sulut. Nah, mungkin itu salah satu pertanyaan atau juga salah satu jawaban buat torang. Ritual adat masih kental di Sulut. Iya. Ya, toh? Silakan, ngoni boleh kase kamari komentar, ada juga masukan-masukan, atau mungkin ada pengalaman-pengalaman tentang ritual. Di 0821 9583 5080, itu SMS di WA. Jang lupa juga di YouTube, YouTube RRI. Di WA juga. Di WA. Mar Utu, di Facebook. Di Facebook le ada, kang. Iya. Mar sebelum torang mo baca torang pe chatting dari YouTube dan samua itu Utu da bilang, apa dorang kote mo kase inga bahwa torang tanggal 8 ini tanggal berapa, Utu? Tanggal 8. Tanggal 8, kang. Berarti ini hari, kang. Torang mo beking bintang radio. Oh, semua apa, kang? Iyo, semua apa, beking sabantar jam, jadi tanggal 8, 8, 9, 10, torang pe tiga hari torang mo beking itu. Itu Korwil. Itu bintang radio Korwil 5 Manado, ada Gorontalo, deng Tahuna lewat mo live streaming YouTube deng TikTok RRI Manado. Iya. Kalau di sabantar kata Utu, mo bekeng jam 15 WITA, berarti jam 15, jam 3, kang. Jam 3 sore, kalau tanggal 9 jam 1 siang, tanggal 10 jam 1 siang. Boleh mo bauni langsung itu, mo kamari le, mo datang bauni kamari boleh. Datang langsung. Datang langsung. Mo bauni kalau jao, boleh di torang pe YouTube ada, kang, Utu. Jangan lupa, sabantar ya, yang peserta-peserta ini dia yang mo bertanding, kang, ini no, ada ritual-ritual mungkin yang dorang mo bekeng. To, Utu, itu ritual-ritual misalnya, dorang mo minum aer lemon, aer goraka. Supaya lewat di pohong basar, boleh babato. Oh, iya. Ini, ya, jadi boleh, no, supaya katu kalau dorang bilang musti kalau jaga itu suara supaya bagus, supaya minum sana bagus. Air lemong, air lemong. Air goraka, supaya nyanda. Jang makang tu baminya-minya. Iyo, ini ada Meci, ada kase masukan. Iyo. Dan Meci kata, ini di Klenteng Ban Hin Kiong, ada beking acara mooncake dengan food festival. Ini juga, ini termasuk kata ritual adat budaya dari welcome, silakan datang kata di Kampung Cina. Oh, di Kampung Cina tadi. Kapan itu tu? Ini sabantar. Oh, sabantar. Ada malam terakhir kata mooncake deng festival kue bulan and makanan minuman di halaman samping Klenteng Ban Hin Kiong. Oh. Iya, Ami Tufo, terima kasih untuk apaan. Itu kata salah satu juga ritual. Iya, ritual. Oh, kalau katu biasa torang pe mo taong baru Cina, taong baru Cina, kang, umpamanya itu bilang cap gome. Cap gome. Ah, itu ritual itu, ritual itu. Dan memang dorang musti tapikong. Tapikong. Itu termasuk itu, apa, ritual itu, Utu. Dia kan sebelum mo katu bagitu dia musti puasa dulu. Puasa, dorang ada depe. Misalnya nimbole mo makang daging dia, atau puasa dia musti, depe konsumsi musti ini, mo menyucikan depe diri itu kembali to, supaya pas depe hari pelaksanaan, boleh dia mo beking itu ritual secara sempurna. Betul. Jadi memang itu masih kental sekali. Masih kental sekali. Jadi bukan apa, sedangkan di umpamanya dari apa, kaum Tionghoa, ada juga depe ritual-ritual. Torang di perbatasan sana di Sanger le ada. Iyo. Gorontalo. Jadi pokoknya di kepulauan-kepulauan tetap ada depe ritual-ritual adat itu tetap masih ada. Mungkin juga katu masih banyak ritual-ritual yang dorang ada beking-beking, cuma mar masyarakat nda kenal. Iyo, cuman dorang ada yang pe, masyarakat yang belum tahu. Belum tahu. Mungkin rupa misalnya tulude, itu so, samua itu so nasional, orang samua so pada tahu itu tulude. Mungkin ada yang di acara-acara kaweng, pesta-pesta bagitu, yang dorang pe ritual-ritual adat itu yang torang nda tahu, pasti ada dorang da bekeng di situ, cuma lantaran katu Utu dari Minahasa Utara, dari Tonsea, Dora dari Kota Manado, torang cuma tahu, oh, masyarakat Manado pe ritual bagini. Oh, Utu pe tahu orang Tonsea, nintau orang Tombulu laeng, Tontemboan laeng. Iyo, jadi torang juga memang kalau bilang torang ritual itu masih kental, masih kental sekali. Di Sulawesi Utara ini. Kalau itu berbagi di sini, kang, untuk cerita-cerita, kang. Cerita kamari bagaimana terjadi pa ngoni pe, terjadi ada ritual-ritual. Lantaran kan ritual itu kebiasaan atau adat, tapi juga menyangkut keagamaan juga. Iya. Ini ada dari Nona Yulita Rompas Tondano. Selamat pagi, Tanta Dora deng Om Utu. Cuaca kata di Kiniar Tondano sangat cerah. Bicara tentang ritual di Sulawesi Utara, memang betul masih kuat sekali. Kuat, kang. Lantaran masyarakat kan nimau mo kase tinggal kasiang. Biar bagaimana itu satu peninggalan dari torang pe leluhur. Iya. Terima kasih. Makasih. Jangan batelfon. Nah, selamat pagi. Selamat pagi, Om Ober deng Tanta Ober. Maaf, sadiki kata keluar dari topik. Yo. Bagi Lurah Sumompo dan Camat Tuminting, perhatikan akang kata tu jalang turung-turung Kilo 5. Oh, abis, iyo, abis TPA sampe jembatan di bawah. Kalo malam pe galap, musti pasang kwa lampu kata di situ kong, depe rumpu-rumpu le so tinggi-tinggi. Nah, jalang so pe rame, rawan kecelakaan, rawan kejahatan. Kalo malam kata gelap skali. Pemerintah le kata musti perhatikan akang kasiang atau tes jo kata lewat situ. Makase. Iyo, makase. Mar memang untuk di situ galap, apalagi kan depe jalang memang itu kecil, kong dia kan jaga babok-babok to di situ. Nah, kong di sabla kanan itu got. Nah, itu katu got itu depe rumpu yang dari sabla itu so tapele akang di got. Jadi orang nintau di situ kalau ada, kalau orang so biasa tau no itu ada got. Mar kalau nyanda so nyanda dapa lia depe got. Nah, di situ kita pernah lewat sih malam-malam di situ. Iya, selamat pagi dari Noke. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Tante Dora deng Om Utu, bicara tentang ritual, memang torang kasiang tinggal peninggalan-peninggalan dari orang tua. Salah satu ritual sama deng Om Utu bilang tadi, masih ada di apa, taru di apa ini, di rupa satu tampa, yaitu ada rica, ada apa, itu mengingatkan torang bahwa hasil perkebunan torang di masyarakat Sulawesi Utara masih banyak. Jadi itu salah satu ritual untuk mengingat bahwa torang pe hasil perkebunan masih banyak. Terima kasih, melimpah, kang. Dari Noke. Oke. Pagi, Tanta Dora deng Om Utu, dari pendengar setia di Sumompo. Bicara soal adat, kebetulan kita masih keturunan Tionghoa. Dulu kita waktu mo nikah ada langkah pa kaka. Jadi ada izin gunting pita, dibawa pa kaka pe foto. Oh, begitu. Kalau soal adat Manado, menurut kita harus dipertahankan karena itu salah satu menghormati kepada leluhur orang-orang, apa, orang-orang tua dulu, karena nda ada dorang, torang le kata nda ada. Selamat pagi. Terima kasih. Dengan begitu daya tarik, apalagi wisata begitu toh. Misalnya orang-orang dari luar, bule-bule datang, kong dorang kage, "Ih, apa ini? Rupa menarik." Itu salah satu katu, apa ya, torang pe adat istiadat yang menarik dang, yang patut dilestarikan. Lestarikan. Ini ada masih dengan Yulita pe sambung. Tanta Dora deng Om Utu, itu ritual, itu hubungan kita dengan leluhur yang disebut dotu atau opo. Bukan hanya kenangan masa lalu, mar itu merupakan bagian dari hidup, dari spiritualitas mereka. Itu jo ne, terima kasih. Oke. Dari Marlon, selamat pagi. Pagi. Dora deng Utu, Dorut. Bicara tentang ritual, itu memang masih kental dan itu memang layak untuk torang laksanakan. Selain itu mengingat pa torang pe orang tua-tua atau tua-tua adat maupun tua-tua kampung, itu juga menarik minat untuk masyarakat dari luar negeri, itu sebagai turis. Itu saja ne, terima kasih. Makasih. Selamat pagi, Bo Ober. Bicara budaya, kita mo kaluar skola, ada tetangga kata babersin. Iya. Kong dia bilang, "Stop," kata, pas so mo kita bajalang, kong dia babersin. Kong dia bilang, "Stop, stop," kata. Ternyata karena dia flu, bersin cuma 12 kali. Dia babersin-bersin sampe 12 kali, kang, Pak Sagai terlambat pi skola. Berarti, apa, Pak Sagai pe tetangga so bekeng karja. Iyo, akhirnya gara-gara So dikerjain itu. Akhirnya gara-gara tu babersin terlambat. Bersin terlambat ke sekolah. Depe itu kata masih kental. Kalau untuk sekarang masih kental di Sulut, walaupun kata so nyanda talalu terang-terangan atau so nda ja talalu kantara. Betul. Jadi terima kasih Pak Sagai. Berarti ada pengalaman, Ada pengalaman. Ini dari Rembet. Selamat pagi, Pagi. Ba Ober, Tante Dora deng Om Utu. Bicara tentang ini ritual, apalagi adat istiadat di Sulawesi Utara memang itu tidak bisa ditinggalkan. Di mana-mana, itu semua agama itu pasti ada. Iyo. Jadi torang juga sebagai orang-orang yang ditinggalkan, torang harus selalu ingatkan pa anak-anak supaya itu ritual tidak akan terlupakan. Turun temurun kata. Terima kasih dari Rembet. Tabea Ba Ober, Dora deng Utu, tomohon cera Pak Jokowi. Bacerita soal ritual budaya, memang ada yang patut dipertahankan. Tapi harus hati-hati karena budaya dengan agama itu beda-beda tipis kata. Alias Betty. Contoh, ta pe tamang sebelum ba apa ini, bacopet baritual sesajen mar tetap polisi loku. Itu bukan ritual, Pak Jokowi. Ini ada dari Vanda. Vanda, selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Tante Dora dengan Om Utu. Itu kalau bicara tentang ritual, itu torang pe hubungan dengan yang berkuasa, torang pe hubungan dengan Tuhan. Salah satu doa itu sto menurut kita. Terima kasih. Makasih. So itu ritual tidak akan pernah ditinggalkan. Terima kasih dari Tante Vanda. Dari Om Arnold di Puskopat Paniki. Ya. Selamat pagi Om Utu, Tante Dora. Pagi. Dulu pernah jika musim hujan, mo upacara kata di lapangan, misalnya 17 Agustus atau hari TNI Polri, dorang kata jaga tanam woka di tenga lapangan. Iya. Jadi cuaca jadi cerah, mungkin doanya kepada Empung Tokawasa, Tuhan Allah yang Maha Kuasa kata dikabulkan. Jadi semua itu Sang Pencipta yang mengadakannya. Sekarang, zaman sekarang, kecerdasan buatan atau AI Jadi sudah agak berkurang kata depe ritual atau adat-adat seperti itu. Iya, betul. Ini karena ada perkembangan zaman, perkembangan zaman. Itu biasa, kebiasaan. Ini dari Feni. Selamat pagi, Baober. Pagi. Dari Feni di Kampung Jawa. Bicara tentang ritual, torang pe kebiasaan, kalau ada ade-ade kecil yang baru, apa, taru kaca, taru kaca di atas kapala. Ini nyanda, dia pake apa kata? Dia pake apa? Ini pake bulu yang beking tajam. Oh. Itu kase apa, kase jauh dari ada kebiasaan-kebiasaan buruk orang lain yang suka mengganggu anak-anak kecil. Terima kasih. Dari Ada biasa kaca di atas kapala, di Kampung Jawa. Oh, dia bulu, kang. Ke bulu, kata yang tajam. Iyo. Mungkin bagaimana burung-burung sto supaya atau ada tu rupa dong bilang tu jaha-jaha dang. Atau nyanda so sapu lidi. Ah, so sapu lidi taru di bawah jandela, kase tabale. Iyo. Taru di bawah jandela to tu. Betul. Taru kaca juga ada no bagitu. Iyo. Dari Phil Ponto Honi, selamat pagi Tanta Dora, Om Utu. Pagi. Salam sehat selalu. Semangat terus jo, jaga kesehatan. Cuaca di Tamara cerah. Ceria, makase hadir dari Tamara. Terima kasih juga dari Andris. Terima kasih, selamat pagi. So angka tentang budaya. Lantaran budaya jangan sampe kata ditinggalkan. Walaupun itu ritual menjadi kebiasaan torang, tapi torang itu selalu mengingatkan kepada torang pe anak cucu bahwa torang pe opa deng oma dulu juga melakukan hal yang sama. Terima kasih dari Om Andris di Tomohon. Oke. Ini di luar topik kata Utu ne. Maaf di luar topik, Baober, mo bilang ulang kwa tu petugas di muka, mana, di muka di Samrat sana, di muka gunung, di tampa-tampa kaeng sana kata, dengan muka apa, dengan muka Mantos depe pangpele jalang, kase panjang kata depe papang kong, jaga kase baku gepe atau ika. Karna tu motor-motor jaga sorong, kong dorang so jaga kage ja bapotong-bapotong akang. Karna katu memang di situ so di gereja Pantekosta dang. Ah, di situ kan dorang depe pembatas untuk dorang so kase panjang supaya nyanda mo macet. Iya. Nah, ada katu tu motor-motor kata jaga sorong itu dia. Jadi so apa, kage-kage katu bapotong, mo beking cilaka le orang laeng. Ya, ini ada dari Deice. Selamat pagi, Tante Dora deng Om Utu. Dari Deice di pemerintah Provinsi Sulawesi Utara, dari Dinas Kesehatan kata. Iya. Ini bicara tentang apa ini, tentang ritual adat. Cuma mo bilang kwa, torang ini ada buka untuk donor darah. Selamatkan jiwa, sehatkan raga. Ini mungkin juga salah satu ritual. Kalau torang kata so jadi kebiasaan untuk mendonor darah. Iyo. Hari Jumat tanggal 10 Oktober kata jangan lupa. Oh, ada donor darah. Ada donor darah jam 9 sampe selesai. Sampe selesai. Iya, siapa tahu kata itu donor darah menjadi ritual buat torang kita. Torang samua, ka. Dari Tante Deice. Dari Dinas Kesehatan. Frans. Tabea Om Utu deng Tanta Dora kalau bacarita ritual, Iya. mudah-mudahan kata nyanda ada baritual dengan mambao. Mar ada, memang betul katu. Ada yang begitu, Utu, yang ritual-ritual yang artinya katu so menyimpang. Nah, so menyimpang yang ke hal-hal yang negatif. Iya. Ba mar pa torang di sini nyanda ada, nyanda ada. Mambao jauh sekali. Ya, jauh sekali, jauh mambao. Iya, ini dari Ensiklopedia. Selamat pagi, Baober. Pagi. Maaf nih, Tanta Dora deng Om Utu, di luar topik. Setahu kita, kalau torang terlambat bayar pajak, entah itu PBB atau PKB, pastinya kena denda toh. Nah, ini jadi pertanyaan, apakah torang masyarakat Kota Tomohon boleh mo tagi denda pa Kadis PU atau Balai Jalan yang berwenang? Lantaran kan cuma sampe di janji-janji, tu jalang di Tomohon so rusak parah, nyanda beking-beking. Oh, bagitu. Jadi baku bolak-balik jo no. Bagimana kalau torang bayar PBB, pajak jalan pe cepat skali, dorang beking jalang pe lama skali. Terima kasih dari Ensiklopedia. Pagi, Om Utu deng Tanta Dora, cuaca mendung kata bukan berarti hujan. Oh, di sini cerah, kang. Bicara tentang ritual, itu memang kebudayaan kita, salah satunya gapura dan orang Minahasa masih ada. Ada orang-orang tua ja bilang kata, "Kalau hamil jangan jaga dudu di tampa jalang." Sebenarnya itu depe maksud dari orang tua supaya katu nda mo tasenggol akang kalau orang mo bajalang. Atau kalau kaluar malam pake topi supaya nya baombong. Itu cuma, kang, oh ya, cuma mo bilang for pemerintah Kabupaten Minahasa untuk memberikan lagi oto damkar di Langowan. Dan untuk garasi masyarakat Langowan akan kumpul uang setiap keluarga untuk bekeng garasi oto damkar. Makase dari Ibu Grace Langowan. Ibu Grace, ada dari Ardelin Bawotong. Pagi, Ba Ober. Pagi. Om Utu deng Tante Dora. Bicara topik, memang masih kuat adat-adat. Itu kan peninggalan para dotu-dotu. Walaupun katu berbeda-beda depe cara. Terima kasih ne dari Herdelain Bawotong. Makase. Terima kasih. Selamat pagi, Ba Ober. Bicara tentang ritual, semua etnis dengan berbagai bahasa masing-masing dan baju adat masing-masing. Iya. Tetap ritual dan doanya memohon ke Sang Pencipta. Dari Ungke Pinokalan. Oke, iyo, katu kang. Betul. Samua katu kembali ke Yang Maha Kuasa. Betul. Dari Opa John, selamat pagi, pagi. Ober. Memang ritual itu harus torang pertahankan deng selalu diingat-ingatkan kepada anak cucu supaya tidak akan melupakan itu ritual. Lantaran ritual itu untuk penyembahan juga, untuk doa supaya torang diberikan kekuatan dan kesehatan. Terima kasih dari Opa John di Tondano. Ada dari Arifandi. Selamat pagi, Ba Ober, tabea. Tabea. Bicara soal adat, ritual, dan budaya, jadi ingat, Tare, waktu kita ada kaweng. Kapa do? Iyo, kaweng deng adat Gorontalo. Ada malam badaka, deng ada adat buang apa, sidi ka loteng. Oh, biar cuaca panas, nyanda ujang-ujang, kata. Oh, bagitu dang. Oh, ada depe adat bagitu dang. Iyo. Jadi itu salah satu ritual katu kang orang kaweng, supaya nyanda katamu, nyanda, biar cuaca panas, nyanda mo ujang. Biasa kalau baru kaweng, dorang suka ujang-ujang. Ini dia suka panas. Kemana ini Arifandi ini? Dari Opa Pele, selamat pagi, Ba Ober. Bicara tentang ritual, itu ritual itu menjadi satu kebiasaan buat torang. Itu adat yang torang nimbole kase tinggal. Sama dengan Om Utu deng Tante Dora bilang, apalagi kalau mo kaweng. Sebelum kaweng, itu penganten, penganten pria, kalau dia mo mandi, nimbole dia gulung depe handuk di leher. Oh, iya? Itu juga ada depe tujuan. Supaya? Supaya kata kalau meitua lagi hamil, deng dia mo ade, dia nyanda mo tatahang lama, kata. Oh, bagitu dang. Sama no, kalau misalnya, kalau ada, apa, sementara ada hamil dang, Utu, iya, kong itu handuk mo pi mandi, tu handuk mo lingkar di kapala bagini, kan biasa to parampuang jaga lingkar handuk di kapala, di leher. Tu orang tua jaga marah. Dan dorang bilang kata, "Tu ade pe tali pusa mo talingkar-lingkar akang pa tu ade di dalam." Itu salah satu ritual. Memang sampe sekarang, jangan da, anti ini sementara hamil. Iya. Jangan makang-makang di muka pintu. Iya. Sabantar le, mo tatahang lama tu ade di muka. Iya, bagitu to. Ada to? Ini ada dari Freedom. Selamat pagi, Ba Ober. Iya, selamat pagi juga buat semua Perhimpunan Minahasa Raya. Iya, selamat, apa kata, ulang tahun kepada Bapak Sumidasko. Oh iya, selamat, maaf di luar apa nih, di luar topik. Topik. Oke, dang Freedom. Torang kalau bacerita-bacerita ritual adat ini, aduh, banyak skali itu. Banyak skali. Apalagi kalau tentang baju-baju daerah. Iya. Ada pake depe selendang, musti ada, berarti dia musti ika sabla kiri. Toh, ada musti depe topi itu depe, apa, depe arti apa, depe baju warna apa itu ada depe arti. Kalau dia ada pake selendang apa, samua ada depe arti satu per satu, depe cerita kwa itu. Ada sejarah di balik baju daerah, itu ada depe sejarah. Misalnya di Maengket, pasti ada utu itu toh. Ini dari Hari. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Bicara tentang ritual, Kita lang kadang-kadang tatawa, Tanta Dora dengan Om Utu Dari? Bacerita. Lantaran dapa ingat tu perkawinan dulu, waktu kita kaweng. Memang itu ada bikin pertama-tama waktu maso minta. Betul sekali Om Utu bilang, batoki pintu dulu, ada depe itu. Sampe mo injang tolor ayam. Jadi, musti kase pica, kalu nyanda pica, memang so musti ambe batu. Kalu, mar, depe apa ko, malam pertama, nintau mama deng papa alas itu apa ini? Itu tampa tidor dengan sprei putih. Nintau itu salah satu ritual atau nyanda. Om Utu sto lebe tau. Terima kasih dari Rofi. Apa yang penting kan tu ada sprei itu. Iyo, no. Masa ko nyanda mo Tikar. Kase, iyo, masa ko mo apa di tikar. Jadi memang katu torang samua itu kalau bicara ritual, sama deng tadi banya-banya masukan-masukan. Bahwa ritual itu sama deng torang bilang, sama deng torang pe doa, sama deng torang pe kebiasaan, torang pe hubungan dengan torang pe Dengan, iyo, Pencipta, torang pe Tuhan. Torang pe hubungan dengan torang pe, apa itu, tua-tua. Tua-tua. Apapun yang ada katu di seluruh Indonesia dengan suku, adat, budaya dengan bermacam-macam perbedaan itu tu, tetap depe ritual adat itu depe tujuan tetap cuman satu. Bermohon kepada Yang Maha Kuasa katu. Kang Utu, kalau torang hanya misalnya torang menjalankan ritual adat ini, so bekeng, tapi katu yang menentukan memang dari Tuhan, kang, Sang Pencipta. Begitu. Jadi, jangan sampe torang mo tinggalkan ini ritual adat istiadat yang perlu dilestarikan. Karena itu salah satu peninggalan torang pe opa-opa. Opa-opa. Ini ada dari Pak Hans Mumek. Selamat pagi, Baober. Pagi. Berbicara tentang ritual, perlu sekali dipertahankan. Ritual itu ada hubungan dengan tarian maengket, sambut tamu sama deng cakalele, dengan suara burung manguni, menghormati orang yang lebih tua, dan lain-lain. Terima kasih. Terima kasih. Dari Pak Hans Mumek di Akanonang. Oke, dang. Oke, jadi memang itu sama deng Dora bilang, torang selalu mengingat-ingatkan. Jangan sampe itu ritual. Ritual itu kebiasaan turun-temurun. Kebiasaan, iyo. Toh? Jadi adat istiadat buat torang. Jadi kadang-kadang juga anak-anak yang torang nya kase tau, "Ih, Pak, ada apa itu?" Iyo, nintau kita bilang, "Oh, sementara ada biking ritual." So itu, "Pak, kiapa ini, Pak, kiapa ini macet?" Oh, padahal di muka itu ada sementara sama deng Utu bilang tadi, cuci kampung, atau ada biking hari ulang tahun kampung. Yang biasa sampe sekarang torang boleh lia di jalang-jalang. Ada yang kecelakaan, Utu, ada yang kecelakaan, dorang pi pas, misalnya dia meninggal di tempat, toh. Ah, dorang pasang lilin, dorang taru krans di situ, malam sampe 40 hari, dorang taru lilin di situ, dorang pasang akang lilin. Bagitu le kalo dorang pe orang tua meninggal, masih ada to, Utu, sampe 40 hari, 40 hari. Dorang pasang-pasang akang lilin atau pi pasang akang lilin sana, pi pasang akang lampu. Ada to itu, Utu. Betul. Ada kadang-kadang kalo pa torang, memang kalo daerah Tonsea masih kental skali. Ja bawa akang ka sana kukis. Ja taru akang situ, ja taru akang kukis, roko. Roko. Serta pigi kamari pe, aduh, so abis tu roko, berarti dia so isap. Angin. Takutnya orang so ambe. Orang so ambe. Begitulah kebiasaan, kang. Iyo, yang sampe sekarang torang masih percaya deng nyanda percaya, ada deng nyanda, tetap itu ada sampe sekarang. Jadi tetap lebih bagus torang pertahankan. Torang pertahan, kebiasaan lestarikan. Dari apa. Dan itu juga menarik minat untuk torang mengundang wisatawan-wisatawan asing. Nilai jual, kang, untuk pariwisata. Oke, dang. Iya. Sabantar mo batanya-batanya, kang. Di Sulut Bicara tentang cagar budaya antara ritual dan religi. Sampe di sini dulu torang dua, Utu, ne. Nanti torang baku dapa ulang. Selamat pagi. Dah. Dah.